Ndak kuno dirandang kacang diambil bangun nambah bunga. Ndak kuno dirantang panjang sambangan cerita nang kowe. Tadilah sudah malah di pol 7, kini masuk ke polanan. Entah kalantai entah indah, entah kok bamban udah-udah. Oh entah sampai cerita entah indah, nah pokok itu bau sahur. Ndak kuno malah dina lain, dari sapi katona lain, sambung carito kita sampaikan. Kadang pesiun di piaman sabala pagarantai ombak badabu di namanya. Kadang mencari watingan layalik kabar tawan kade kini di sana wangi. Kalau sambang ulu di sanang hati malah sirang di Warakarajo ladape di sungai Panuang. Tukang sapu ya superoto lasamu sanang dalam hati. Oh ada hari suatu hari naninya malah sidang dinangku. Oh iya serato yunduk samanya ya tua luak malah sekutiko di Bakata malah tua luak dan aram dikatainya kekini ukatu syarat kaniyo yale sudah karajo. Pai kakadai barang kita iyo kakadai kadai nasi kita sampai bana kelamati karakok tunggu wate waktu sudah siar tangaladan. Hati samoyo katuju samo ditunggu kini yo datang baik tuana kadibilangkan kironya siram di tadi. Joto pai samoyo apa tumayo perlayali rambinya kalau pada ya di supir baik tuana kau dibilang. Dia teoto malah kadietong kontak di beang mesin ibi gigi kadiopor lah masuk di gigi satu dari satu opor kedua sampai lari di nadata. Tak lama malah sekutiko agak deoto kabalari dan kadang lari ne anakku dan kadang lari ne napen kurang itu anak kaki. Bumi salah kota waru bumi ng kisau dari tua itu anak tua lari dari anak dari palamu.
kain jauh panjang 9 laput tajelo liburan dari jauh lambe di jalan tibu di kamade onandi tujuhnya detenei karena si kontak cabi masih mati taga oto di dalam kadai turunnya keduanya masuk ke dalam kadai nasi oto wenei ala duduk atas kursi tangan terampet meja Nelok saja nama kaji buruk ketiba yang tak bakal dia kandung nantinya malah duduk karena si sama duduk kedua yang datang malah karena si dan pelayanan di dalam kadai matanya inyo kini nangko kami minum tak lupa atau makan makato malah sama tadi keduanya lah jade nampak ralu otu wenei taidang malah diate dasar tu malah yote talu tapanainya suparia wana jalurang kadenasi mencali inyo kasih ramli pun baitu pulau samo mencali kaduonyo samo badu pandamatu barata data dalam mati detenei agak keinnya orang di tadi mendengar satu itu lesana langsung perasaan agak keinnya malah suparia pamajak watamu ya sirambi pada bodabu darah di dadu detenei padi si puluh lamatan ketio di hati tuyo alemu aku gana bang pangake asa batamu mandandang yo
makan malah sudah minum lima sekutiko. Tagak sekali dari tampek duduk nyupai kawalakan kan ngadai. Olalunya malakan iya di samping tu batobok lainnya kini suparia. Iyo kamanuju kawalakan itu batamu yo pihak suparia di Pasalam lainnya malah sambil tagak satu pasalam ya upi suparia. Oh abang kini siapa namo? Jubo siangkan nambah hari, jubo tarangkan nambah bulan. Boleh jale di badan ambo, itu warna katonya non suparia. Kok itu dia nak ditanya, ambo ramli namo katoinyo, senamu adik siapa pulo, suparia ko manamu ambo. Jadi urang mana sabananya, kok itu bang nak ditanya ambo berasa dari Jawa, itu mana katoinyo, kok itu pulo lah jale tanya abang. Oh abang di mana pulau asalnya? Kok itu nanadik tanya. Ambo berasa di posisi merantau malah kamari korek susah ibri di oh di nagari depenei. Sudah tong salah sepai lainnya kawalakan pura-pura membuang air sudah itu balik kakak tiba balik duduk di kursi satu duduknya di kursi. Minum akalanya bayi di nak salang ngetenei. Tantu karuale dari kadena situ kamanuju tampek tinggalnya baik tu mana malah sirang di sarato malah yondok samangnya tindak di sini di palamu abiari kau dipakan kabar ganti bulan dehnya malah badan diri samanya batamu malah ya suparia lacok datang ke kadenasi lesamu dandam kaduanya salarwi salamu iko banyak itu dan datang ke kadeko kini gak lain perasaan malah suparia naram liwa itu pulau samu manang adam di dalam lagi depenei. Nyampang sampai lah niat hati kari pakai salamu
semua. Baitu pangana siram dinaninya suparia baitu pula tuenei. Nyampang cocok malah parundangan tentu disesuaikan dalam pangana tentu diberitahu ke bapaknya. Itu pangana malarang dikini lasamu sanang dalam hati detenei. Malah sekutiko sabulan sesudah itu datang balik inyo siram libadu inyo malah tua luar semenjak tiba di kadenasi gak lain dipandangi biasanya inyo supaya tetap bertanya ketua luar. Ini aja bertanya kasih biar takut tujuan jemukan. Sangat walau katitu naninya wala siram liko calik wala di bapak tu pandang-pandang di dalam hati mungkin ada tujuan kasih ini anak sabananya jadi aram di sabananya salari salamiku ala kasesuai ya supari Mandanga katorupu itu manunggu katunya pae